tako za mafy salona ka hantegna amin'ny olo manambady za zegny nalagna za tam somaron toko hen le opol la za maty ne tena lonja vatako jiaby zikety io vola ariva di nipody za nianko hen le opol ino mora magnandreto pikiran'ino brety serengeta wino atao amina za mahazy mo tsy nazy tanako manintsy marahizy ka tsy magnanamba mararino nao paludisme zany ozy dokotera nandiana mararino paludisme zany ino diran'ny paludisme amin'ny somaro tagny ino diran'ny paludisme amin'ny somaro kek paludisme zany baka tsy mifidy tany misy zany papany nivoakeky trono ko veto zay zeto nazy iskany mivokitilo fo iya mamtenda amin'ny feo naminone ba afaka kikeriny zany ke zay zany pikirana tamina iya aboady zavako karnio e wazana nandeha tany zala paludisme ndraiky raha nazo ikina mezany karne boato fa za mitsabo ipoka tsy henana misoratra ka soratra dokotera iya heky zany soratra dokotera ndaho za karnito walefaka avortement tondrio tena mitovy hevitra amin'ny avortement zany paludisme na maratsara namaky mbola hely za kalifahanao e za ino hafa hoe mifanohitra hafa mitovy hevitra za mitovy hevitra n'izany ke mitovy hevitra amin'ny avortement zany paludisme iya mbola araiky fa za risqué antoniako anao tandrety tsy mavaly anany ino natany amin'ny atalina tam somarota typique bafla wazala typique ino bafla za mananaka Facebook e typique micro za mananaka Facebook kanany na zany odody tambelana lakoro fagna mo tsy nandeha nitao minitra telo andro nijabrody tsy nanrody za tsy nirody zany ade avortement nangala sasana za tsy nanao avortement zany paludisme volagny dokotera tajamanjary iya za ndraiky andeha tchetria andeha mibigy amizio festival tchetria antala iya za fa mahivo amizany za fa mahivo andehako mo Iya. miako ndraiky paludisme navy Ehe. azafady mibidohaky fo za andro mandeha antala amy tchetria satria paludisme na diana tam somarony de ngala zaza bikidy tam somarony za tsy nanano zany za to mbo ndeha misy festival la tsy mindeha hoana hoany